Salvete omnes, hodie, in hiero solima, prope portam nomine Damascus Gate vulgo, sed Latine dicitur nisi velo, porta Sancti Stephani, et eam vobis ostendere volo, quia sane vos estis potestis, potius, porta, dicamus, hodierna, sed ecce, sub est porta Romana revera, nam in temporibus Romanis, cum urbs vocabatur Aelia Capitolina, haec fuit porta, cuius urbis scilicet urbis antiquissimae utita dica. Et fortasse potram pura hodie vobis ostendere, sed nescio, ergo volebam scilicet portam saltem ostendere, ergo. Ecce, spectate, et fortasse possum hoc in modo ostendere, nam in portus, potius in porta, podierna est, dicamus, forum, id est sunt multa emporia mercatus analiquidius modi, sed nunc temporis valete.